Салам алейкум, мен Малкъарданма, Герийланы Абузейит. Былайда бу уллу межгитни къатында болгъан ишлени юсюнден бир хапар айтайым. Былайда налат ташла болгъандыла межгитни аллында. Былайда тёрт зер зол айырылгъан зер болгъанды да, ныгъыш болгъанды. Ныгъыш да былайда болгъанды, бютеу бу Малкъар ауузунда не тюрлю иш болса да, былай белгили иш, аны былайгъа зыйылып, былайда сюзгендиле. Сора энди дин киргинчи да болгъанды бу налат ташла. Дин киргинчи адетге кёре этгендиле сютню. Дин киргенден сора шериат бла сют этгендиле. Бу бир хата этген адам болса, аны такъгъандыла ташха, къысхандыла. Сора анга къысып къоймагъанла, къатында мыртазакъ тургъанды. Энди орусча айтханда, охранник. Ол къуру охранник болмагъанды, неме, къолунда къагъыты болгъанды. Хар былайтын ётген адам ол алайда тагъылып тургъаннга бетине тюкюрюп, налат этгенди. Сора налат бермегенлей ётген адам болса, ол мыртазакъ алайда къагъытына зазгъан этгенди. Бу адам немеге налат бермегенди былайда, бу жамауат сют этип, былайгъа байлап тургъан адамгъа налат бермегенди деп, къагъытха зазгъан этгенди. Орусча айтханда, аллай адам в чёрный список попадал. Сочувствующий деп, ол немеге. Бу аллай адам эсе, быллай затны терсди деп ангыламай эсе, бу кеси да быллай жумуш этип къояргъа боллукъду деп, аллай немеге тюшгенди. Къуру аны бла къалмагъанды, ол андан сора андан, неме, штраф алгъанла, орусча айтханда. Аны уа немени, жамауатны не ишине керек болса да, ол акъчаны анга заратхандыла. Мында, неме, низам аны бла къаты болгъанды ол заманда. Энди биз аны юсюнден немеде ары-бери да зазгъанбыз, былай суратын, затын да салып. Быллай затларыбызны айта турсакъ, былай, немеди, иги боллукъ болур эди. Аллай затла оруслулада, башха тюрлю немеле, миллетледе, энди ма бюгюнлюкде бир хата этген адамны къуру тюрмеге олтуртабыз. Немеде, къралны немеси бла. Ол заманда аллай затлагъа наказанияла мында тюрлю-тюрлю болгъанла. Мал урлагъан адам болса, уллуракъ неме, тууарны урлап сойгъан адам болса, аны терисин юсюне къаплап, ол тери юсюне къапланып тургъанлай, элни, бютеу эллени ичинде айландыргъандыла. Къой, экинчи зат урлагъан болса, ол немени, аны мыллыгын юсюне алдырып, сыртына салып, алай айландыргъанла, ма бу быллайды деп. Андан сора башха тюрлю эшекни юсюне миндирип, артын аллына буруп, алай айландыргъандыла, бедиш этдирип, бютеу халкъгъа. Бек аман, энди неме болмагъанды, смертный казнь болмагъанды мында. Бек уллу хата этген адамны элден къыстагъандыла. Андан уллу немеге наказание болмагъанды. Но ол заманда, ол заманнга кёре анга смертный казнь дерге боллукъ эди, ол адамны мындан къыстап эселе. Мында алайды бу межгитни немеси да, тарихи да бек уллуду бу. Былайда, немеде, 1940-чы жыллада Айдабулланы Азнор деп болгъанды мында, бу Малкъар ауузуну таматасы. Ол былайда тамата болгъан заманда ишлеп башлагъанды межгитни. Межгитни ол заманда, энди ма мында къартла айталла, Жангуланладан бир таш уста болгъанды, дейдиле. Ол а не эсе да Азнор бла сёз болгъанды да, сора Азнорну межгитни ишлеп башлайма дегенин эшитип, тутханды да, немеди, муну бла сёз болгъаны ючюн кетип къалгъанды мындан, Чегемде къайры эсе да бир ишге. Сора Азнор а, сен болмасанг, энди мен тапмазма мында бир таш уста, дегенди да, бирлерин келтиргенди да тирегенди, экинчилерин келтиргенди да тирегенди, ишлегенлерин заратмагъанды. Сора ишлегенлерин заратмагъандан сора, энди кесим ючюн болса, мен сени аллынга бармаз эм, алай эл ючюн уа дегенди да, барып, ол Жангуланланы, ол немени, таш устаны аллына барып, энди къалай болгъан эсек да, бизни ортабыз къалай болгъан эсе да, бу манга керек тюйюлдю, бу элге керекди. Кеч, мен терс болгъан зерим бар эсе, этме былай, кел, сен ишлемесенг, зарарыкъ тюйюлдю деп, аны келтирип, сора ол ишлегенди деп, неме, хапар алайды былайда. Аны заманында бу элде ол зол ишлегенди, ол сиз келген золну кёргенсиз бери. Аны немеси, ол золну, ол да бек неме ишлеген бириди. Золну ишлерге мында адамла хар юйден, хар юй башындан ахча зыйгъандыла. Къыралдан болушлукъгъа шкок от тилегендиле. Порох. Немеде, къагъытла табылгъанла архивде, бир къагъытлары мындан, Малкъардан зазылгъан бир къагъыт. Ол заманда патчахха баргъанды. Императорну резолюциясы салыннган аллай къагъыт табылгъанды архивде. Анга зазалла, неме, ол къагъытда: «Балкарцы хотели построить дорогу, просили порох, но тогда из казны не выделили пороха», деп. Ол къагъытны башында «Весьма жаль» деп зазгъанды. Сора ол аны алай зазгъандан сора бергендиле. Берип, порох да бергендиле, энди, немеди, «Балкарская общественная дорога» деп, Темуккуланы Борисни китабы барды. Ол анда аланы барысын да тап зарашдырып, зазып турады. Аны айтханым, элни адамы кеси ишлегенди золну. Ахчасын да кеслери зыйгъандыла. Къоллары бла ишлеген да алай этгенле. Немени инженер этип бир дюгерли дейле, дюгерли келгенди. Алайда ол немеде, ол золну бир кесегин дюгерлиле этген болурла, баям, нек десенг, дюгерлиле жыргъан къол деп, аллай зер барды алайда. Немени, энди кёп тюрлю неме хапарла барла. Бу элни адамы ол золну ишлерге, неме, разы болмагъанды деп. Яууурла келликдиле ары-бери деп. Но аны барын да аллай айтхан адамла да болур эллени, эл ичинде, эл телисиз, агъач бёрюсюз болмаз дегенча алай, халкъны асламысы разы болгъанын къой да, кеслери къыйынлары бла ишлегенле ол золну. Билмейме, андан сора не зат юсюнден айтайым. Айтып турсакъ, эрттенликге дери айтыргъа боллукъду. Аллах разы болсун. Быллай немеге келип, сизни да бу затлагъа сейир этип къарап айланнганыгъызгъа, ма бу зат юсюнден билгенигизни айтыгъыз десегиз, ма къартлагъа зат да барыбыз да айтдырырбыз, Аллах айтса. Бир-бирге зюрюгенден Аллах уллу къыйынлыкъ бермесин, бир-бирге зюрюп, бир-бирине тергегенден.